Cześć! Cześć! Proszę o ciszę. Kto chciałby zrobić dzisiaj coś wyjątkowego? Ja chcę! A co to takiego? O, włochata wydmuszka! O, chcę taką! Ja też! I ja! Zaraz każdy zrobi swoją. O, czy to trawa? Nie, Pando. To rzeżucha. Spróbujecie? O, tak! Flo postrzygł wydmuszkę. Jest smaczna. Proszę. Pycha! Smakuje mi. Bardzo dobra. Fuj. Pando! Żeby mieć własną, kudłatą wydmuszkę, musicie najpierw zrobić jej buzię. A to proste. Moja będzie wesoła. Nazwę ją Jajuś. A ty będziesz... A to jest potwór. Nazwę go... To będzie Zula, bo jest do mnie bardzo podobna. Czemu Jajuś nie ma włosów, Flop? Żeby wyrosły, musisz najpierw posadzić nasionka. A! Proszę, włóżcie te kłębuszki waty do środka waszych wydmuszek. O, do środka. Hop, hop. Uwaga! Mam coś dla was. Nadstawcie łapki. Ale to są nasionka. Zgadza się, Sulo. Nasypcie je teraz na watę. Nasiona czeka teraz dużo pracy. Za jakiś czas wyrosną z nich rzeżuchowe włosy. Wskakujcie, nasionka. Hop, będzie z was piękna fryzurka. Dlaczego one nie rosną? To nie dzieje się tak natychmiast, Bing. O! Żeby wyrosły tak długie jak na mojej wydmuszce, potrzeba tygodnia. A ile to tydzień? To 7 nocy. Siedem? To bardzo długo, Amu. Tak. Rośliny potrzebują 2 rzeczy, żeby rosnąć. Dużo światła i sporo wody. A więc postawimy je tutaj, blisko okna i codziennie będziemy podlewać. Ale ja nie chcę czekać aż tak długo. Cóż, pierwsze zmiany zobaczysz już jutro, Pink. Co to jest, Ammo? To jest rysunek. Widać na nim, w jakim tempie będą rosły włosy na wydmuszkach. Możecie kolorować kolejne dni. Tak, pomaluj dzień pierwszy, Bing. Już, do jutra, wydmuszki. O to chodziło, króliczko. Zaczekaj tu, zaraz cię podleję. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cierpliwość. To wielka rzecz, Bing. Co za włosy? Flop, skąd się brały dinozaury? Wykluwały się z jaj. Takich, jakie jemy na śniadanie? Tak, tylko że znacznie od nich większych. Tak wielkich? Tak, albo nawet większych. Tak. Pomożesz mi trochę, Flop? Tak, jasne. Co dalej? Teraz narysuję paski. Bez obaw, on jada tylko lody. Czy coś jeszcze? Fioletowa kreda na zygzaki. Zygzak, zygzak. Skończyłem! O. Zrobisz zdjęcie, Flop? Pewnie. Pójdę po telefon. Mogę zobaczyć? Oho. On jest cały w kropkach. Tak, bo to jest kropkozaur. Flop. Ojej. Narysuję drugiego. No dobrze. Ale musisz się pośpieszyć. Zaczyna padać. Nie, dinozaur. On znika. Niestety znika, ponieważ pada. Weźmy parasole.
O nie! O nie! Nie! O. Bing! Ty osłaniaj paszczę! O, nie damy rady ochronić dinozaura przed deszczem. Mocno pada, a kreda bardzo nie lubi wody. O. Dinozaur nie zmieści się pod naszymi parasolami. No nie. Chodź, Bing. Patrz, Flop! Zniknął cały ogon, a teraz łapy. O, przestało padać. Ale mój dinozaur i tak całkiem zniknął. Tak. Chcę, żeby znowu się zjawił. To niemożliwe, Bing. Kredę zmył deszcz. O. Ale zawsze możesz popatrzeć. Mamy jego zdjęcie. Tak. O, spójrz, Bing. Zostało oko dinozaura. Teraz to już nie jest jego oko. Nie? A co? O! To jest jajokropkozaura! Rzeczywiście! O to chodziło, króliczku. A ty co weźmiesz, Flop? Jajusia? Ale dlaczego i gdzie? Postaramy się tego dowiedzieć. O! Patrz, Flop! Aha, świetnie, Bing. O! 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 Tutaj! O, tak! Patrzcie! Znalazłem dwa! Już więcej tu nie widzę. Mam trzy, Flop! Świetnie! Ostatni raz. Tutaj! Aha, świetnie, Bing. Tak! To marchewkowa kanapka dla Binga. Flop, jestem głodny. Zrobiłem ci marchewkową kanapkę. O, czy mogę ją zjeść? Jest bardzo ładna pogoda. Może weźmiemy kanapki do parku i urządzimy sobie piknik? Tak, chcę piknik! Zapakujmy nasze kanapki do pudełek. Tak! Mogę pudełko z królisiem tulisiem? Oczywiście. O. Twoją marchewkową kanapkę zapakuję tutaj. Tak! A moją pomidorową włożę tutaj. O. No dobrze, tylko czym przewieziemy nasze kanapki do parku? O, busikiem! No pewnie. Wyciągnijmy busik. Cześć, busiku. Czego będziesz potrzebował? Kocyś! No to wskakuj do busika, kocyku. Może coś jeszcze? Kanapki! Oh, no tak! Wskakujcie do busika, kanapki. Niam, niam, niam. Zabraliśmy piknikowy kocyk. Tak. I pyszne kanapki. Tak. Mam wrażenie, że jeszcze o czymś zapomnieliśmy. Picie! Zapomnieliśmy o piciu. Picie! Wskakujcie picia do busika. Niam, niam, niam. Coś jeszcze? Biszkopty! Zapomnieliśmy o biszkoptach. Wskakujcie do busika, biszkopty. Niam, niam, niam. Świetnie. A więc wzięliśmy kocyk. Tak. Kanapki? Tak. Napoje? Tak. I biszkopty. I biszkopty. Tak. Czy coś jeszcze? Zapomnieliśmy majtek. Rzeczywiście. Suche majtki zawsze mogą się przydać. Wskakujcie do busika, majtki. Wszystko, czego nam potrzeba. Gotów? Tak. A więc...
Ruszajmy na piknik! Pada też! Niestety, co my teraz zrobimy? O, weźmiemy parasolkę? Nawet największa parasolka nie poradzi nic na mokrą trawę. Możemy schować się pod drzewem. Bing, niestety dzisiaj jest za mokro na piknik. O, Flop, jesteśmy już spakowani. Wiem, Bing. Urządzimy piknik innego dnia, gdy będzie sucho. O, ale ja chcę piknik teraz. Wiem, Bing. Chodź, wyjmiemy rzeczy z busika. No dobrze. Kocyk. Tak. Kanapki. Tak. Picie. Tak. Biszkopty. Tak. I majtki. Tak jest. Patrz, Flop. To jest piknik w naszej kuchni. Masz rację. Siadaj, Flop. Urządzimy sobie piknik w naszej kuchni teraz. Pewnie. Proszę, Bing. Ale to pyszne. O to chodziło, króliczku. Dom. Jestem olbrzymem. Z łatwością przewrócę ten wieżowiec. Bam, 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 bam. Jestem olbrzymką. Słuchajcie, olbrzymy. Przestało padać. Odprowadzimy Sulę do domu. Przemoczymy nóżki, jeśli wyjdziemy na dwór. O, na szczęście oboje macie kalosze. No tak. Gotowy. Założyłem wielkie buty. Dom, dom. Jestem olbrzymem. Dom, bam, dom. Bam, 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 bam. Jestem olbrzymką. Chodźcie już. Bam. Chodźmy. Bam, bam, dom, bam, bam, bam. Bam, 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 bam. No dobrze, pójdziemy tędy. Za mną, małe olbrzymy. Flop, ja nie jestem mały, jestem wielkim olbrzymem w wielkich butach. Ja też. Te drzewa stanęły na mojej drodze. Dom! Uważajcie, drzewa! Nadchodzi olbrzym. Bam. O, a cóż to za malusieńki lasek. Uważaj, bam, lesie! Bam, bam, nadchodzi bam, groźna bam, olbrzymka. Bam. Bam. Bam, bam, bam. O, jakie kałuże, Bing! Jest ich bardzo dużo. Chlap, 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 chlap. Tulo, teraz idę do tej. A ja do tej. Uważajcie, nawet olbrzymy mogą się zamoczyć. Ojejku, Bing. Widzę siebie w tej wielkiej kałuży. Patrz. Ja też cię widzę i teraz cię ochlapię. Chlap, chlap. Klap. O, mała łódka. Zaraz ją stąd przegonię. Uważaj, łódeczko. Idzie olbrzym. Klap, klap, klap. O, klap, klap, klap. Klap, klap, klap. O. Chlapu, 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 chlapu. Zgoda. Kaloszki chcą iść do ogrodu. Proszę. O! O! Co to za ślady? Przekonajmy się. Kaloszki, musimy teraz iść po śladach. Chlapu, chlap, chlapu. To ślimaki! Patrz, ślimaki! Och, to one zostawiły ślady. Kaloszki, to są ślimaki. Cześć!
Cześć. Flop, skąd tu się wzięło tyle ślimaków? Ślimaki wychodzą po deszczu. A kwiatki? Czy one też lubią deszcz? O, tak. Rośliny uwielbiają deszcz. To tak jak kalosze. Chodzą tam, gdzie jest mokro. Chlapu, chlap, chlap, chlapu. Mogłyby tak robić przez cały dzień. Hoppa. O, kaloszki. Zaraz zrobimy wielkie chlap. Chlapu, chlap. Chlop. Mama mokrą skarpetkę. A to ciekawe. Musisz chyba mocniej ciągnąć. Ojej. W środku jest mokro. A, patrz. Tędy naleciała woda. Kaloszku, nie powinieneś przepuszczać wody do środka. Naprawimy go, Flop? Chyba nie potrafię. Nadszedł czas, by kupić nowe kalosze, Bing. Ale ja je bardzo lubię, Flop. Nie chcę ich wyrzucać do kosza na śmieci. Tam okropnie śmierdzi i jest niemiło. Kaloszkom byłoby przykro. Mogę je zatrzymać? Nie wyrzucimy ich do kosza. Tylko zrobimy z nich coś innego. A co takiego, Flop? Nie wiem. Coś wymyślimy. Zgoda. Ale najpierw zdejmij mokrą skarpetkę. Teraz lepiej. Trzymaj, Bing. Ale milutka trawa. Klapu, chlap. Klapu, chlap. Ślimaczku. Mam dla ciebie nowy domek. Aha. Wejdź do środka. Cóż, ślimak chyba woli swoją muszelkę. Patrz, pasuje. Rzeczywiście. Kaloszek jest zadowolony. Bardzo ładnie to wygląda. Zrobiłeś ze starego kalosza stylową donicę. Słyszysz, kaloszku? Jesteś zrecyklingowany. Jeden. Dwa. Patrz, Flop, jakie żółte kwiatki. Jeden. Dwa. Trzy. Kwiatki. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. O, udało się. O to chodziło, króliczku. Flop. O? Zobacz, jak się bawię z moim cieniem. Patrz. O. Zniknął. Zniknął? Jak to? Znajdę go. Dobrze. O, sam! Cienisty potwór. Tam mam cię. Teraz ja jestem cienistym potworem. Ratunku! Goni mnie cienisty potwór! I tak mi nie uciekniesz! Dan, dan, dan! Flop! Twój cień zniknął! O, rzeczywiście. O, Bing, spójrz. O, nadeszła wielka ciemna chmura. Uuu,
Przez tę chmurę słońce nas nie widzi. Idź sobie, chmuro! Ja cię stąd zdmuchnę! Pomóż mi, Flop! Dobrze. To nic nie pomoże, Bing. Ale ja jeszcze nie zdążyłem cię złapać. Spójrz, Bing. Za chwilę zacznie padać deszcz. Chodź, Bing. Pora do domu. Nie! Ja chcę się bawić w cienistego potwora. Szybko! Do środka! Nie, ja nie chcę. Idziemy, bo nas całkiem przemoczy. No nie. Oła, popatrz, co za ulewa. Flop, na zewnątrz w ogródku został mój cień. Teraz biedny tam moknie i na pewno jest mu zimno. Twój cień trzyma się zawsze blisko ciebie, a więc na pewno jest teraz tutaj. Gdzie? Jeśli chcemy go znaleźć, będziemy potrzebowali światła. O! A, moja latarka! Tak, daje dużo światła. Spójrz, Flop, to twój cień! Jest za tobą! Raz jeszcze dzień dobry, mój cieniu. A gdzie jest mój cień, Flop? Czekaj, pokażę ci. Ja chcę go znaleźć. Proszę. Cieniu, cieniu, cieniu! Gdzie jesteś, cieniu? Bing! O, nigdzie go nie widzę, Flop. Spójrz. Jest za tobą. O, znalazł się na drzwiach. Zgadza się. Światło widzi ciebie, a ty widzisz swój cień. Jestem cienistym potworem. O to chodziło, króliczku. Patrz, Flop, jakie żółte kwiatki. To są mlecze. Mlewcze? Całe mnóstwo mlewczy. Zgadza się. Zrobisz zdjęcie? Dobra myśl. Uwaga, Bing, powiedz marcheweczka. Marcheweczka. Mogę zobaczyć? Mogę zrobić pstryk? Tak, proszę, rób. Powiedz marcheweczka, mlewczu. Mogę go zerwać? Jasne. Potrzymasz go, Flop? Marcheweczka. Marcheweczka. O, ten jest bardzo ładny. I ten też. O! Popatrz na to, Flop. Co to jest, Flop? A, to jest dmuchawiec, Bing. Czyli mlecz, który przekwitł. O, ale jest puchaty. O, zepsułem go. To jego nasiona. Gotowe, by odlecieć. Nasiona. O, lecą wysoko. Tak, o to właśnie chodzi. Wiatr niesie je daleko, a tam, gdzie upadną, zakwitną nowe mlecze. O, chcę tak zrobić jeszcze raz. Szukajmy dmuchawców. Papa nasionka. Patrzcie! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć! Dmuchawce!
To wielka rzecz, Bing. Wuś! O, patrzcie, przyleciał motylek. Tutaj. Gdzie? Już jest tam. Ciągle się rusza. Jest pięknie. Usiadł na twoim obrazku, Sulo. O, kocham motylki. Patrzcie! Latuje! Ojej! Motylku! Chyba się zmęczył. Możemy go zatrzymać? Nie, to wykluczone. Motyle nie potrafią żyć w niewoli. Flop ma rację. Motylom najlepiej jest w ogrodzie. Patrzcie! Próbuję odlecieć! On chce na wolność. Chyba masz rację. Pomóżmy mu. O, co on robi? Nie tędy, motylku. Złapię go. Ostrożnie, pando. Z motylami obchodzimy się delikatnie. Są bardzo wrażliwe. Tak. Otwórzmy drzwi. I wszystkie okna. O, tak! Żeby motylek sam wyglądał. Tak. To są drzwi, motylku. Możesz przez nie wylecieć. Tędy, motylku. Kwiatuszki są tam. Gdzie on się podział? Nie widzę go. Motylku, gdzie jesteś? Chyba sobie poleciał. Na to wygląda. O nie. Dzięki nam motylek odzyskał wolność. Polubiłam go. Ja też. Rozumiem was. Może namalujemy własne motylki? O tak! Tak, namalujmy. Nauczę was robić wyjątkowe motylki. Bierzemy kartkę papieru i malujemy farbami dwie kropki. Tutaj. Tu. Tak. O! Obraz! Powiedz, co chce namalować twój pędzelek? Top, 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 top. Top, top. Wracaj tu. Zanurz. Zanurz. Obetrzyj. O! Obetrzyj. Świetnie. Już nie kapie. I like that. Dobrze robię? Złóżcie kartkę. Składam. Przyciśnijcie. A teraz otwórzcie. O! Wyszedł motyl! Możemy zrobić ich więcej! Tak! Opatrz, Sulo! O, jakie ładne! Ale najpierw rozwieźmy te, żeby wyschły. Tak! Chodźmy! Dobrze. Przypnijmy je. O, patrzcie! One machają skrzydełkami. O, jak pięknie! Jak ładnie! Ładnie! O, kocham motylki! Motyle! To wielka rzecz, Bing. Na zawsze zapamiętam tego motylka.